teeme nüüd lõpukommentaari ka siis. Kuidas kommenteerin oma tööd? Mulle meeldib selle värv. Lakki nagu enam-vähem. Ütleme nii, et see püss on ideaalne. Mul ei ole ventilatsiooni siin ruumis normaalselt, ehk siis see on üks probleem. Ja natuke on veel vaja oskusi põhimõtteliselt, aga ütleme niimoodi, et kokkuvõttes on enam-vähem. Ma isegi võin suht rahule jääda. Et siit on vaja veel mõned uksed värvida ja siis on auto tehtud.